Wait lang, wait lang. Wait lang ha, may sineset up lang ako. Parang iba naman yung mukha ko dito. Hoy, wait lang mga anak, wait lang. Maupay nga gabi ato nga na, wait lang ha. Ano ko laging sa set up. Alright. Hello, good evening po. O, ginaw Peter. Peter, amo na ini. At inistoryahan kagabi, na kinasa rin kamang kunong island aringasa. Wait lang ha, wait lang. Wait lang po. Peter, exit daw anay, tapos kung pagsulod nimo, kung tatapong ka ng advertisement, sige daw. Peter. Ay hala, mapiraw na. Angeline Luango, good evening. Waray sa lang shout out. Hello, Nanay Tapia. Ay, kagabi mo ng mga bisita ko kagabi nga he. Hello, good evening, Ethel May Rainera Marichu Manidlangan. Good evening po. Wait lang po ha, wait lang. May naman kayo set up nga didi. Peter, gawas anay, tapos balik kung matatapukahin ko ang advertisement. Ayan, naka-on na ata. Okay. Alright. Nawaraman. Ano nawara? Kahusay na lang ni Nanay Tapia. Kabiok, Garski, hello po. John RJ, nawaraman anay Nanay Tapia. Nawaraban ano? Hello, watching from Bora, Burawen, Caroline Buko. Wait lang ha. Ayun, oo. Social. Dan share na naitap. Ay, pa-share po ng ating live. Mga anak, i-share niyo nga ito tiyo kuan. Mga time lang may Facebook. Anay, ha? Igaano ko lang, i-share ko lang aton kuan. Nga to ha, timeline naton. Ayan, 19 followers, 19 viewers. Nawaraman. Anay, naka-block hakit advertisement. Mary Rose Briso, hello po, watching from Burawin, nanay si Christine Marbibi. Anay, pamamasa anay kita aton mga comments nga di. Ayan, hiwaray. John RJ, nawaraman anay Nanay Tapia. Ayan, Caroline Buko, hello, watching from Bora, Burawin. Lorna Lim, dan share na po. Judy Ann Cabidog, Rael, good evening Nanay Tapia. Ayan. Ano to? Alright. Amo-damo man yan na. Alright, 23. Oo, mga anak, kung gawas daw anay ka mo, tapos pagbalik niyo, maharang nga ni ka mo advertisement, ayaw lang niyo skip, ha? Sige na. This thing lang ko lang, toy. Oo.
Maiksit anay, tapos mabalik liwat. May dangani bagan inin advertisement nga kumakuan igatapo niyo ayaw niyo ipop sa anay niyo. Hindi pa man kita magtitikang. Mo pa nga gabi Jonalyn Joso, hello po. Si Clea Rilente, hello, watching from Tacloban City. Ayan, si Rubian sa Bundo. Ayan, patamsak po, patamsak. Pilitan niyo nga na sugal, nga nakikita niyo mga anak. Tapos padikit na lagihap. Oo, padikit. Sabi nga padikit, pakuan pa-subscribe. Oo, pa-subscribe. Ayan, nakashare dan na po. Ayan, hello po sa lahat ng ating 32 viewers. Kagabi nag-testing live ako din. Ada kay may dala mga mabutyan man yung mga unsi yan akon magkirita. Ayan, hinaot unta yan nga adlaw. Aman iyo maging maswerte an iyo adlaw pinaagihan pag-join an aton live. Ina dili. Oy, kada muna. Nag-watch na po ako ng advertisement na naitapya. Thank you. Oo. Diman. Ayan, nag-watch na daw hikuan ni Maricho Manidlangan. Waray man nanay tapya. Ano kabiok Garski? Kuan daw exit daw. Kuan tapos balik liwat otro. Ayan, nakashare na po sabi ni Waray Salang. Ayan, Merly Aguilar. Maupay na gabi nanay tapya from Barugol, Leyte. Jonalyn Joso, pa-shoutout nanay tapya watching from Burawin, Leyte. Ameline Gaspay, Ramadan Mubarak nanay tapya. Ramadan ba yan ha? Ayan, si Otoy Lababo, maupay nga gabi nanay tapya. Good evening nanay tapya, pa shoutout tanan BSIT FST Deans Lister, Puhan SSU Basay Campus. Congrats po and thank you. Oy, mga Deans Lister, congratulations. Ayan, si Zion and Chloe Vlog, hello. Nakikita mo akong comment nanay tapya watching from Tacloban, si Jean Yasar. Mr. Snuggles watching from Abuyog, si Belinda Caballes, mo pa yung gabi na naitapya parag-uma, han karigara, parag-umang karigara. Lorna Lim, tapos na naitapya, at na thank you po. Otoy Lababo watching from Karigara, Leyte, dan subscribe and share po. Ayan, si Crystal Sumod, mo pa yung gabi na naitapya watching from Cebu. Kay Angeline Luwangko watching from Tanawan, Leyte. Ayan, sino pa? Si Jonalyn Joso, thank you nanay tapya. Ayan, si Armeline Gaspay, waray laghihap ads. May ada na iton, balik daw laka mo. Ayan, si Kabiok Garski, waray man igkatapo nanay tapya. Nay tapya ano, HFB isisya. O, pa-share po niyo HFB. Butang lang yung caption nga ito nga, sulod na kamuhit live na nanay tapya ng diha YouTube, kaya na niya pamulay. Ayan, si Chelsea Place, waray man ads. Naitapya, Mervic Malate, waray man, may adaman. Kita, ma-exit ako. Ma-exit ako mga anak ha. O, kikitaon natin didi. So, pag pindit ako niya, pipinditong ko akong live. O, waray. Waray. Ayaw anay. Okay, adiman. Kitaon natin. Kitaon natin yan na. Oh, may daw Nag-exit ako mga anak, tapos pagbalik ko, not advertisement niya. Adtuman. So tatapuson lahiya. Ayan. Ayan, maupay nga gabi ha aton nga tanan. Maupay nga gabi aton mga followers and viewers sa akon Facebook page. Dahil mga salamatan iyo pagbisita liwat nga ni ang pinakasyahan nga akon payag nga kundi nga din ako nagtika nga akon YouTube channel. Ayan, so thank you. Ayan, so sari ko pa man kagabi nga bubuhiun ko na ini nga magiging active na ako nga nit akon YT nga hinaot unta suportahan gyud pa ko kung gaano niyo suporta nila na itapya nga akon in Facebook page sinaut unta amo lagi pwede pagigog mga pagsuporta kan nanay tapya. So dini ko i-upload it akon mga kuan mga bayan pala ko mag travel vlogs, travel vlogs bagat kuan baka kadto ibang lugar. Bisan din niya mga ganap magtikad to ko kasi ha akon Facebook page ada man it akon mga comical skit, adat akon kuan, adat akon siday, adat akon chacha, kuratsa, lip sync, bisan ano nga klase ang talento. Pero nganit akong YouTube channel mga anak, ani ko igbubutang hitkuan. Kung matikain ako nga mga lugar. Oo. Ayan. Sige daw, kitaon daw naton.
Waray daw ano, may ada. Waray sa lang nag-share na pati ha akon page. Charles Place, adin na ni Maas. Oh, ato na ko no, sabi ni Charles Place. Marisa Hernandez, mo pa nga gabi Nanay Tapia. Ayan, good evening po sa lahat. Pa-share po na atong live. Kung baga nahang nyo ako danay usay ha iyo. And pag nga pagpa-share nga ton akong live ha akong Facebook page, ngan hiliwat, otro ako mahang nyo ha iyo mga anak. I-share po naton ang atong live nga nga tot iyo mga kuan. Facebook wall. Oo, nga tot iyo timeline na kuan. Ayan, maupay nga gabi ha aton nga tanan. Ayan, 40 viewers in the house. Mega love shout out for the second time after almost 2 years nga diri ako naka-active nga ni the last night. Damo marsyo bisan lang kami 11, 12, 14, 13 kagabi ano kami ni Rapiter. Ini nagresyo kami kay may adaw usa nga foreigner din hinga amon kuan, nga amon bisita. Ayan, so baga nagresyo. Ayan, ano ba ang ganap naton nga nangagabi mga anak? So, mahitungod good man nga gusto ko na bumalik, pag-active, pag-upload nga nito akong YouTube, inin, bagan koan. May daw sa nga tawo, agi daw, maaram ako nagkikita ito niya na, may daw sa nga tawo, nga ginkuanan niya, gintumanan niyan akong request, na gusto ko magpamulay, agi daw, ora mismo, kagabi katimalan akong live, nag-Gcash dayon niya nila harumamay mga anak o so itong kabuutan kan ka generous it akon usang nga follower masugid ko yung nga follower nga dirla na pangaran kabahin ko niya mahuldap o oo balit mga anak so yan ang gabi magkakami ada kitahin pamulay nga kundiin may ada ko di box ano mga box ano tapos simple lang mga anak magbubutang la ako didi hin item karong signon bisan ano nga butang nga maigo dili igsusulod ko ani iyo la bubuhaton mga anak inin maghuhula la kamo titiguhon la niyo kung ano hit sulod iton nga box ano so may nakita upat nga magdadaog intag 50 pesos alright may daliwat naton duduha ba adto inin tutululiwat nga magdadawgin tag 100 pesos. Madaliwat naton uusa nga magdadawgin 300 pesos. And of course, ang naton grand prize noron niyan mga anak. Inin tumataginting na 500 pesos. Sige 500 pesos nila makuri na tong pamiling yan nga mga tak na ano. Oo. Sanlit ayun ay kamo anay pagkuan labi na ton baga uy pasaylo alan ton mga adan peso net o piso net ato nag-effort pasensya la ha inin kung kaya ano din ako nagol kaya di ako pwede mag-live nga magpamulay hinsugad ini nga pamulay nga tut akon Facebook page kay hura-huraan akon mga anak nga tubangin mag-aragaw hit ko nga diri ko na mabasa at iratag sa nga mga komento di ba Di ba ko nagla-live ako nga to haros diri ko nga ni nasasag na la ako katitimat akon live sobra 1,000 comments nga di ra ko maaram kun hain na an iba kay waray ko man kabasa sugad kadagmit sugad ka active aton mga followers nga tuhat akon sugad ka mo ka active katot akon kuan Facebook page sanlit diri ko na nga tanan nakikit-an ngan ni kay takon subscribers pa lang ani mga ada na ha ita ay 250 from Kuro thank you an palupad hello pwede ngayon ito magsugad din mga anak di ba kun hakuan hello thank you po Kuro di ba kun na Facebook page pwede kita magpalupad nga ton bituon ngani pwede nga kita ton magpaangbit pinaagihin pagpidlitan mga sticker nga nakikita niyo. Oy, after almost 2 years naka-experience na liwat ako iton. Ako na lang ito na 250. Thank you po Kuro. Thank you. Ayan. Ayaw nay nuron ni. Oo, nuron yan magtitigan kita aton pamulay. Oo. Ayan, so thank you ngayon. Ayan man na kita 55. Sana maka 100 viewers kita yan nga gabi. Oo. Thank you kay kun baga ha aton Facebook live. Agi daw pastila nit aton mga viewers kanto kay dila harumamay. Hura-huraan dayon. Ada kay ngani kay pagbabalik pala ni Nanay Tapia. Inin malipay na ako kun baga maka 100 viewers kita yan nga gabi. Alright, basaan na kita na ato mga komento. Ayan, waray sa lang nag-share na pati ang page. Mari sa mga pangagabi na Nanay Tapia.
Ayan, di rin mo nakikita nit iba. Alright. Anay daw, anak makita. Di ko nakikita nga rin mga comments. Alright! Ayan si Charles Dan Share, Rosalind Chua. Magkakamayan na natin sobra 100 viewers na naitapya. Yay! Thank you, thank you. Ay, nahikuan. Ayan. Hanat aton kuan. Live chat. Ayan. Anay ha? Baka na mo paralit lagatas. Oo, direct nakakuan nga di. Ayan. Magtitikang na ba kita mga anak? Ayan, kung karuyag niyo magtikang na hinanay tapya. Ayan. So once again, hello po sa lahat ng ating mga viewers and akong mga anak na doon. Ano? Ay ni, pwede. Pumram daw ang cellphone kadag nakakonta, adi. Parang daw ang cellphone niya to. Ayan, visible po kayo, Jess Kaburnay. Ayan. Pwede ka nakinig na kalanat ko, mahinit, naglalag. Ano man ini? Mike, hindi makabasa niya, naglalag man ito. Kaya mo naman ito. Amo na ini? Oo na, man. Ayan, si Otoy Labado, hello, liwat na. Nick, sige daw. Bis diri magdawag, okay la, sabi ni Waray Salang. Sige na, start na. Ayan, kung karog niyo mag-start na kita, an aton pamulay yan ang gabi. Alright, pakicomment ani aton comment section hin. Kuan, inin, start na Nanay Tapia. Alright, sige daw. Makita ani ako akong comment section kung baga aktibo man nga tanan aton 44 nga magkerita yan nga gabi. Paki-comment ani aton comment section hin start na Nanay Tapia. Start na Nanay Tapia. Ako pa daw ga. Oo, adi na. Start na Nanay Tapia, sabi ni Joffel Espilita, Deyen. Ayan, si Rubion Sabundo. Alright, damo na. Ayan, start na ko nung Nanay Tapia. Okay. Ano na ito pag 100 dahil ulit ato ni Papanahatag. Yan na nakita nga mga 50. Okay, mas may ihala kita ito. Ayan. So kanina, ayan, so naton mechanics na naton mula yung mga anak, may dako box nga di nga nakikitaan niyo. May dako box nga di nga nakikitaan niyo. Iyo, may dako igsusulod ka di nga item an akon box. Iyo na bubuhaton, maguhula la ka mo kung ano sulod it aton box. Ganun pinakasyahan nga makahula, mga nga dadayon haiya, an aton kuan inin Peter. Ano pa yung Peter? Peter, ikaw na nito paglista ko nito magdadaog nga kay danak nakakatamo din nag-uusahan la ako. Screenshot na la Peter iti yan name niyan ko nito magdadaog. Ano pa yung Peter? Ayan, start na hagi na signal paasi. Ayan, game na, start na Brenda Corrales. Alright, cellphone to Nanay Tapia. Oo, start na Nanay Tapia. Paano man to Nanay Tapia kay ibatak nga ran na FB ng YouTube. Kuan la, inin, pwede ako niyo, hit pag-claim ka, pananglitan ka mo hit magdaog mga anak, i-chat la ako niyo, hakuan. I-chat la ako niyo, ha? Inin, akon Facebook page tapos igahatag na niyo iyo kuan it iyo sus may da na ask name size. Oy, ano nga size? Ano ko nga size ayo do anay? Ayan pangaon kita na nay anay ko no ano ko no tak size. Start na po. Waray na ako makakuan. Waray na ako makabasa, di man didi. Start na kita, go. Waray paglunanay. Waray pa nga kita mag-start may clue dayon. Oo. Ayan, let's go. Alright, 45 viewers in the house. Once again, mag-love shoutout ha aton nga tanan na nakon mga anak Luzon, Visayas, Mindanao. An aton mga magkirita nga ato halangyaw nga nasod kunhan mo kita nga partihan kalibutan. Inaton ta nga anak kita maupay nga panlawas. Ayan.
Alright, Arjan still watching. Sige na kay maururo na. Aba na si Joe Prispilita. Naitap na shoutout from Tacloban si Proserpina Rambacod. Oy, Anton mga nagpaka-subscribe nga ni mga anak ha. Bangin, buwas, mag-start na ako pag-upload nga nit akon mga adventure. Oo. Magtitikat to kuhin mga kuanin mga sa pabisan diin. Alright, ubos na taklo ba na pastilan ayaw anay. Adina, Nay Dalina. Shout out anay na naitapla ka Indoy family watching from Kalsadahay, Tanawan. Oo, maubos na ang 5 pesos wifi nanay. Oo, ayan. Watching from Santa Rita sa Marjo Felispilita. Sige na kadamo daw, Will. Ayaw anay, o Adina. Okay. Ayaw anay. Mga karagmitan tak mga anak apurado pastilan. Agi daw, anay daw. Di naman inaig kung akin susulod. Adi nala. Anay ka ba ikaw makakita? Anay adi na. Alright, mga anak, for 500 na yun. For 100 pesos, ayan. So, ansyahan nga mga kahula, ha? Ansyahan nga mga kahula. Alright, wait for my signal. Ayaw anay naman pag pinanunpo, kundi na pamatia anay nito. Down. Igdogit iyo mga talinga mga anak. Pamatiyahin maupay kung ano ba't kigin sulod nga item ni Nanay Tapia nga dit aton box. Pag siring ko nga go, amo nat iyo pagkuan, amo nat iyo pag ano, ito pag-comment, ito paghula. Ayaw anay, oy, good evening po sa lahat. Ayan, 53 viewers. Maupay nga gabi ha aton nga tanan. Okay, dili ako madepende ha. Alright. In 5, 4, 3, 2, and 1. Go! Sige. Charger wrong. Anong waray patlo? Chachix ba? 5-6 coins. Waray. Agi daw. Coins. Lipstick. Candy. Porsiras. Ayan. Mary Jory Ann Marmita. Ayan. Holin wrong. Hair clips wrong. Candy. Wrong. Ayan. Mentos or Tic Tac wrong. Alright. Candy wrong. Wala pa kita kuhan. Headset wrong. Ayan. Lipstick, pin, bracelet, ballpen, hairpin, battery, porsiras, bracelet, ballpen, chocolate, cotton buds, lip tint, USB, hairpin, bula, earrings, pin clip, kitchen wrong, nail cutter wrong. Susi, lipstick, sudlay, toothpick, tic-tac, mentos, wrong. Candy, if we can see air, can fish see water. Ano daw? Pintil pin wrong, medicina, kimpit, boy bawang, earrings, ano pa to, relo, susi, clip, headset, ballpen, barya, chain, eyeshadow, surod, comb, suklay, face nails, hairpin, quintas, ano kada mo manini, in eyebrow, sunglass, lipstick, bati, sing-sing, comb, nail cutter, liko, makeup, thumbtacks. Janine! Hi, Janine! Tagdawan ni Didi. Ispat, microcoins, sikaw, bato, saging, toothpick, iton, dire. Nakikita po ba yaw anay? Kinanglang kuhan, Arios, ballpen, clock-ipit, wig. Bagay po, holin, lifting. Hi, Janine! Janine! Ayan, mascara, lipstick, tansan, charger, kutsara, coins, kaldir, bakin nagbabaligya. Ayan, bato, lighter, headset, cellophane, porsiras, lighter, sudlay, hairpin, scissors, lip tint, watch po. Ayan, swag pack, kondom, vitamins, caring, susi, bracelet, ayaw anay daw. Hi, may Janine. Pide.
Ayan, botones, hairpin, glue, nail cutter, key, medicina, eyeliner, lastico, kitchen, banyos. Ayaw, mga anak. May na yung kalaban. Ayaw, anay, ayaw, anay, ayaw, anay. Janen! Anay, matawag lakon kabulig. Janen! Janen! Ate ka to, ano anay, Janin? Ayaw, anay, ha, ayaw, anay, ayaw, anay. Wait lang, wait lang, wait lang mga anak. Kailangan ko yun kung ano, Didi. And ano. Ayan, may dapuler, posporo, relo, palito, utoy, lababo. Adi na. Anay ha, utoy, lababo. Otoy, lababo. Wari pa nga naghatag hingklo. May na nagdaog. Adi na, otoy, otoy, lababo, otoy, lababo, otoy, lababo, ha? Ayaw, ana, igbabakwan ko, ana, kung may ako nakita, hindi nga kaparehas, bagay may nauna. Oo. Alright. Alright. Ayan, mga anak, ang sulod ang aton box. Wara iba kundi palito. Adiman, oo. Mga palito. Klaro ha, klaro, mga palito. Alright. Mga palito, ang sulod, di adihi otoy lababo. Otoy lababo, taga diin ka. Pa-mention daw, pa-comment daw nga daanay, otoy lababo. Ayan, ang aton una nga nakuan. Ansyahan nga nakaano. Ayan. Otoy lababo, ikaw ang siya nga nakahula, ang palito. O yan, stop na po muna tayo mga anak sa pag-comment. May na po nagdaog Otoy lababo. Ayan. Alright, congratulations. Okay, adi ha, klaro-klaro mga anak, adi man. Palito ang sulod ang aton kuan. Kato na mati dyan yan eh. Pakadi ah. Ha? Ayan. I-analisa na una. Ay naman na una. Kay warag kuan didi. Warag kabulig didi kasi. Anay. Ano kay warag paragkita niyan mga paragkita din mga anak. Oo. Ayaw ani Otoy lababo. Ano pa yung Otoy lababo? Hello po, hello po. Hello 70 viewers mo pa nga gabi ha aton nga tanan ayan sa mga kakapasok pa lang po sa ating live. Adiyan na nagpapamulay hinanay tapi nga kundiin. May dako kapot-kapot nga box. May dako kapot-kapot nga box. Tapos nagsusunod akong item nga daan pinakasyahan nga makakatiguan aton kuan. Ayan. Janin, hain ka. Ano? Ami? Mag-friend ka mo ni Rhea Facebook. Pakadi na, singa alayon lang dilam ako na maiya. Pakadi na. Alright. Ako adto. Ayon, ni Otoy Lababo. Ayan. Congratulations, Otoy Lababo. Amon aton siyahan nga nagdaogan aton. Si Annalisa ang nauna nanay Tapia. May nauna daw. Oo, may nauna daw. May nauna. Haroy nanay Tapia mga maluya at signal. Annalisa nanay. Pusporan ang answer ni Koan. Palito man kasi naton gipapahula mga anak. Adiman. It posporo amo ta adit posporo. It palito amo ta adi. Ayan, adi man it palito. Oo. So klaro-klaro mga anak po, ang aton ginsulod nga di diri posporo kun diri palito. So ang aton nagdaog Otoy Lababo. Congratulations from Carigara Leyte. Ayan Otoy Lababo. I-message na la ako doon yan right after it aton kuan ha. Kay ipapasa ko nila imo through GCash ang aton 100 pesos nga kuan. 100 pesos nga pa-premyo. Ayan, congrats!
Congratulations! Ayaw anay ka mo pagmahay pastilan, mga anak. Kaya mo pat aton mga papremyo. Oo. Ayan, inin pa, wait lang ako mga anak ha. Pa-wait lang ako kay, may ako lang ginuhulat ng mga kabulig ko didi. Para di ra ako mawuwurok, ako't maghihinakan, tapos yat magbibina sa didit mga kuanit mga komento. Ayan. Kay Makuri, nag-uusahan lang ako nakita ko didi na nakaputa di tapos makita ko didi kuan ano. Oo. Okay. Ayan. Yawat na lang dumaog makabayad na arag mo. Toy sabi ni Joel Soryaga. Oh, yan ang mga anak, adi pa nataton mga pa-premyo 100 pesos. Noron yan madilawat naton usalot. May nakita yan na 4 5 6 7. May nakita kuan. May nakita upat yung magdadaog hintagoon 100 tapos i-erase ko na lang tag 50. Upat nga magdadaog nga tag 4 ang tag 100 tapos usa nga magdadaog nga tag 300 yan usa nga magdadaog nga inin 500 pesos. Ay! Ayan. Naipadaog agad ako. Kuan mga anak, mahulala kita ha, mahulala kita kung natatonig ko kuan. Nag-reply. Ayan, naglipong na ang Arios. Anay, Nanay Takdaog. Oh, ayo, toy ko ani gaano nimo. Ininig may message nimo akon. Ayan. Andam na tagkamot. Ayan, nakikita ba na akon comment? Merly Aguilar, nakikita po. Hyacinth Agnes ko na nitapya pabulig ako. Oo nga tanan pwede bumulig pastilan. Ang gidawin kada mo man aton kuan. Nay, intra ba ako? Oh, nga tanan nga dinhi basta nakakuan ha. Uy, mga anak, i-subscribe niyo basta naka-subscribe. Tapos pidlit at may nasugad ba na may nasugad, amot iyo pipidlit tagihap. Ano na dyanin? Anay. Namimiling lang kita kuan, hin kabulig didi. Ayan, nakita po ako Nanay Tapia. Yes po, Mirasol. Hello, visible po ako. Ma'am Irene Ausa, visible po. Ayan. Adi ako Nanay Tapia si John RJ. Ako na light mabulig ha imnay. Alright, lighter. Waray mabulang hulaan ay kamo. Waray pa nga na ako nagkuhan. Oo, okay. Anay, hulatong kulat kuan. Hulaton kula. Hoy mga anak, be careful kita taton mga mensahe ha. Kay usahay. Oo, ayaw kita paggamit in word nga subscribe nga pagkuan, hit pag-comment naton kay bawal iton hiya. Pwede la igkuan. Sa nagpaman igtamsak la niyo tapos di kita la niyo akon balay. Ayan. Ayan, 62 viewers in the house. Mag-love shoutout po aton nga tanan maupay nga gabi. Welcome po ang pinakasyahan nga payag ni Nanay Tapia nga kundi dito ako nagtikang. Amo na ini ang akon YouTube channel. Alright. Kung i-scroll nga ninyo din kung nag-i-scroll nga ninyo mga anak ganit akon mga videos dapat yung makikita din nga mga kuan nga mga videos sa akon mga previous ng gikantuan, especially ang mga mag-upay nga kariguan nga akong gikantuan. Pero pasensya lang akon mga ka-edit kay mga baguhan pala kato dati baga dili pagod maupay niya ka-edit o malanguya. Ayan. Alright, ano ginuhulat kula? Ade, sige daw, kung baga makatigo kamot sunod, kaya baga kuan, mga baltok it akon mga anak. Mga baltok it akon mga anak, adi na liwat. Ura-ura ini. Sige daw, kikitaong ko daw. Ayaw anay ha. You wait for my signal kung gusto niyo. Na-visible po, Arlene, visible po kayo. Visible po ang new follower from Carigara but living in Tacloban nga na Marisyo Pagkinita Haim. Ayan, si Arlene Kabiaan. Hello po. Sana ako na. Ayan, lapel microphone. Kailangan ba nag-microphone? Ayan. Sige, pardibli. Waray pa nga ni. Next na po ayaw anay. Nagulat lang kita. Naitapya bangin may natumuktok ha imo niyan uso pa man yan na amo nga ni.
Uy, pakikmat kita ano ang post kanina ni Sean nga kuan ini may tumuktok kun haira kagabi kita pastilan. Kay hapag kita ko ngayon itong mga post nga mga tao ini nagpaka-post na ngayon itong ira mga nawo nga Facebook. Ano sa dito nga medyo dangas-dangas amon usa nga description ni siya na kung pagkita niya video kanina. Ayan. From Tolosa si Andrea Ladan, Geraldine Carataw ini ayan, luwag. Waray pa nga, mga inuduro didi. Pinambutang yung mga inuduro. Waray pa nga na ako nagsaringing kuan. Mano makaturog na Chills Place? Ayaw anay. Waray, ano yung pipinan? Anong kutsara? Waray pa nga ni. Oo. Kung gusto niyo magtikang nakita para na aton ikaduha nga patigo, pa-comment anay didahin mahusay hinanay tapya. O, sige daw, ayaw anay ha. Comment ka mo anay nga din mahusay hinanay tapya. Oo. Ayan. Comment anay kami mahusay hinanay tapya. Para pampagana laba. O pampagana. Alright. Ayan, mahusay ka na mahusay. Anto na. Papatapusun ko anan nga talaga nagko-comment din mahusay hinanay tapya. Bulawan. Ano daw? Bulawan Maslog, Eastern Samar, si Kiselin Abdon. Ayan, hello po, shout out po, mega love shout out po sa lahat ng aking mga followers and viewers sa aking Facebook page nga anhingan ni bumisita hitpayag ni Nanay Tapia ha akon YouTube channel. Welcome po nga ninaot unta, supportahan ka pa ko niyo kay sabi ko pa man kanina, mabalik na kita pag-active kung din kita syahan nga nagpaangbitin ka resyuhan nga ng talento. Pinaagi ini nga akon YT channel. Ayan, so aton mo rin pang nagpakakuan dida, nagpaka-subscribe, ano, dikita na niyo sa ring manira. Inin tamsak, dikit it akon kuan, it aton, inin syahan nga balay. Akon Facebook page kasi mga anak, amo to na akon ikaduhan na nga kuan nga payag. Amoy na anakon YouTube channel, amo na akong pinakasyahan nga payag. Akon din kita nagtikang pagburo vlog ko lang toy. Ayan, tayo kami yung jacket eh. May mga jacket dito. Shout out. Oo. Okay, ready na ba ang nga tanan? May ads lagi hap, sir. Oy, thank you. Sino exit daw anay kamo tapos balik daw anay. Exit tapos balik. Maharang nga ni kamon ads. Pabay ilan ni yung at katapos. Ayan. Oo, may ada. Nag-umpisa na ba? Nag-umpisa na po kanina sa ating first round at ngayon po ay nandito na po tayo sa ating second round. Oo. Hi, Cars TV. Ito na jacket nanay. May na jacket nanay. Ay, gin-skip ko ang ads. Ba na yun yung gi-skip? Pastilan. Oo, sige daw. Exit daw anay nga tanan. Tapos pagbalik maharang nga ni kuan. Pasang di lahas na nga mabalik ka. Sige na mga anak. Okay. In 3, 2, 1. Exit anay tanan. Exit anay tanan. Tapos mabalik. May daad. Suhulton ko ka mga tanan. Sige na. Alright. Tapya maluyan akon internet. Sabi ni Kiselin Abdon. Charger, waray pa MJ, waray pa Puspuro, waray pa. Nag-exit na ba nga tanan tapos mabalik liwat. Ito naka-blue, ibig sabihin jacket. Ay, jacket. Anong jacket yun? Akahuna ko ang jacket niya ko, ano ba daw, nawawara ako. Ayan. Ayan, tamtax. Ayan, nakatamsak na. Yes, Nay, may naka na ads. Ay, thank you. Ayaw na yung skip mga anak, ha? Oo. Moderator po. Ayan. Dani Nay na mahusay. Ayan, Carito Manang. Si MJ Eyeliner. Si Clark Matthew. Jelica S. Cleo. Agoy nahuli ako. Nay, ma-expire na upload next play. Ayan, sing. Rilo, waray pa nga, ni ayaw anay. Hello from Cebu. Pilitan. Riya ka di anay, sige naman pabulig lang. Kaya nakakatamo uhukon po, hindi lang magpabulig. Kaya nakakatamo didi. Ay, sus, kinagtitinikang nakot akong live. Sige, makadala ako. Bye-bye.
Alright. Ayo, tikadi na. Tikadi na hikuan. May na tikadi mga anak. Oo. Ayan, 54 nga magkirita na yung pasensya good laguti ay good la kay nadiri ako nga magkamiada kita ng issue. Okay, di ba? Mayakan ako didi, makita ako didi, makita ako didi. Gutay good la, gutay lang ang minuto mga anak, gutay lang ang minuto. Gutay lang ang minuto, pasensya. Tikadi na hikuan, bubuligan ako na akong makeup artist, hikuan, His Sky Smith TV, tikadi na hiya. Ayan, so may love shoutout, chika-chika laan kita mga, siguro mga kayhara nila ato, inisapit lang nga kanto, hit ira balay nga dihadagami, kung og sa magtikadi haamon. Ayan, kaliding, waray pa Peter, ayaw anay, oo. Waray pa, ayaw anay ka mo pagdinali, kay waray pa, ginuhulat ko pa hit magkikita nga dit akon ko, ang kay nadira ko magkaaberiya, kay, mind sumaring nga, hoy ato na una paghula di na unang paghula nadira ko magsayop ha buti ay lang ang minuto mga anak ti kaninaan mabulig ha akon pagkita didi oo tapos mapadayon na kita kanina may na kita nagdaog in 100 pesos nga na mabalik na kita another 100 pesos. Alright mga anak, salit pa man ininig-andam na iti yung mga kamot, ig-andam na iti yung mga cellphone, kay kinahanglan baga matibaksi, iti yung pag-comment di dahil pag-type na didat. Ayan, okay. Shoutout lanay kita, shoutout lanay kita mitras ginuhulat naton His Sky Smith TV. May galap shoutout ito from alang-alang si Jelly Itumay. Ayan si Angeline Luwangko, Arlene Kabiyanan, na-loading ka na. Na-loading ba ako? Ayan. Naitapya magkita la ako sa palaro mo. Thank you po, Tablan Maribig. Ayan, Inodoro Nilcater. Sige na pag comment di waray pangani. Jeneline Jiluwagan, padawag ako na naitapya paralit daya per. Shoutout ang mga taga-tabon-tabon, sabi ni Irene Ausa. Sinaiyawat na makapalitin ka ng 100 na bugas from Rawis Dulag. Watching from Paranaque si Rachel Ribato. Watching from Caloocan City si Charles Place. Ayan, baong. Shout out din haam nga mga Nival family si Otoy Labado. Ayan, shout out na yung nakauli nakatabon, sabi ni Mervic Malate. Ayan, si Cars TV in the house, mga kasangkayan. Si Roslina Abrimatea na itapi mahusay. Watching from Olonga po si Waray Salang. Oo, tigang daw kita didi. Ashley Jolitel Dicino, shoutout from Kuguntan Awan. Ayan si John RJ, si Jenny Ruel, Digorio, shoutout mga taga Burawin, Villarosas. Watching from Carigara si Otoy, si Fredelyn Tirado from Tulusanhon, hello. Shoutout po na from Katigbian, Tanawan si Irene Mercader. Ayan. Shoutout po watching from Picas, Tanawan si Jelica S. Cleo. Medicina, ayan. Alright, adi na, on the way na. An aton, mahusay nga mabulig, an aton live yan nga gabi. Ayan, but for the meantime mga anak, gawas naman anay kita. Balik naman kita, kay matatapo naman kita hinkuan. Yawat na, lakay, kunbaga, hindi ba hat ihakuan hakuan Facebook page, di ba may nakikita niyo nga advertisement nga to, ngani mas madag advertisement, magawas ka la pagsulod nimo maharang ka na liwat o bulig la ito niyo kan nanay tapya yawat na la iton mga kuan nga ads nga di rin niyo gin kikita niyo tapos di rin niyo gin ko kagini skip. Ayan, so shout out waray ads haak inay mo kay ano waray ads sa imo bay naka-light ka. Diri alin pwede naka-light. Awa Facebook light man dat may ano. Pero ako waray di. Nakuan na ako na kay almost 2 years na nga waray ako naga-update or naga-active na ako YouTube channel dire na ako maaramit mga pasikot-sikot. Ayan waray nga ni ads. May ada iton inay pa shoutout Barola family. Sige na lagbirik-birik paglinuding. Ayan, from Babatngan Leyte si Geraldine Carataw. Pero may mga ako nagkikita yung ads na naibisa na FB. Thank you po, waray salang. Ayan, so, ayan, shout out, Titiko, Liit, si Joel Soriaga. Ayan, si April Bigonti from Manila.
Bakit waray ads? O ako, ma-exit ako mga anak. Kita ma-exit ako ha. Ayan. Nag-exit na si Nanay Tapia. Tapos ngayon naman ay babalik ako. Ayan, mabalik ako sa akong live, adiman. Kinaloading pa. Oh, di ba? May daw kung na-exit kita tapos nabalik na 'yon. Di ba? May daw. Oo. Oh, adiman, advertisement na naton live iton. Ayan. Shout out ko ulit. Shout out ko ulit. Oo, ayan. Adi na mga anak. Ay, salamat. Pastila, nagkukurik kanina pa. Kain ako. Adi ka, Didi. Tapos sikat mambabasa yung mga kuwan. Tapos magbasa para magbasa. Adi na. Shout outs kay Mit TV. Shout out po sa 39 13 viewers. Oo, kanina sobra 60 iton. Alright, mga anak, mabalik na kita. Pamiling naman ati, susulot nili, kato na. Alright, another 100 pesos na liwatan natin ipapanahatag mga anak nga kundiin. And then kanina, may na kita nagdaog ng 100 pesos. Ganyan na naliwat, may na kita magdadaog ng 100 pesos. Kung ready na ka mo, alay na ipakitype na dahil ready na ako, Nanay Tapia. Ready na ako, Nanay Tapia. Ikuan dida, sige na. Ready na ako, Nanay Tapia. Ikuan anay dida. Okay. Kabalik na nga tanan. Di na didi. Magtitikang nakita mga anak. Ayan. Alright. Ay, panawagan na naton mga bisita kanina sobra sa isin. Sobra sa isin kita kanina. Alright, mga anak, ready na kuno hira, ready na hira. Ayan. Paano makasabot hindi kayo nakuha ng naman shoot ako. Din. Kasi magkasama pa ng kasabot. Ano? Alright. Ano usang nga cellphone naman? Okay, kung ready na ka mga anak, in 3, in 2, and 1, go! Comment na, lastic o wrong. Lastic, wala pa tayong clue. Ayan. Ayan, hair clip, sing wrong. Hair clip, sing wrong, lastic o wrong. Lighter, lipstick, posporo necklace, lasuna, lipstick, posporo, souvenir, dagom, ballpen, agidaw, arios, chain, lipstick, lapis, toothpick, nail cutter, kwintas, makeup, agidaw, kada magdagmit, sing, earrings, eyeliner, kitchen, kutsara, kwintas, lighter, ballpen, bunting, smart na panhugas, wrong, karabaw. Ayan, relo, candy, spoon, sabon, USB, big, sandok, tamtax, relo. Ayan, charger, medisina, peso per dible, sapatos, cotton bud stick per dible, kwintas, lifting per dible, hairpin, balay, balay kapagad, candies, dagom, TV, hairpin, tamtax, steel wool, eraser, brief, baby oil, Holin, hair clip. Ayan. Okay. First clue mga kasanggayan, gawas ka mo tiyo balay, kaya dito makikita na sulod. Makikita na gawas ito yung mga panimalay, ikaw pag inukoy sa sulod. Medisina, lipstick, lollipop, inulang, pin, ballpen, bayo, pins, clue. Ayan, first clue, dahon! Dahon! Hay na. Rica Rigolado, an aton sunod nga kuan, dahon. Napakabilis ng pangyayari. Okay, para na may hatag yung dahil nga hangatanan.
Ayan, congratulations kan Rica Rigolado. Amo naton nakakuan, nakatigo an aton kuan ini ikaduha nga pahulang ako diin nagbutang kita hindahon nga dihan aton mahiwagang box. All right, Rica Rigolado, congratulations. Paki-message na lang ako niyan ha akon Facebook page it imo ngaran tapos an imo GCash number. All right, congratulations. Okay. Okay. Ade. Ano? May natigo na yun. Nakatigo. Oo, congratulations. Ha? Sa taa. Di man. Yan. Okay, ikatulo. Santo Luman na. Oo, ayan. Hirika. Ito, Hirika, ano? Basta Eureka naton ko ano naton ayan. Congratulations po para naton ikaduha nga nagdaog an aton 100 pesos GCash. Okay, 500 na ada ako. Bangin good man. Next play lipstick. Lag super. Yes po na itapya. Thank you. Ayan si Rica Rigolado. Congratulations sa imo. Ayan. Anay. Alright, ready na ba kamo para nato ikatuno ay nato pagpinaihaan ng mga anak? Yan ang liwat. Sige daw, comment daw kamo nga dahin kuan. Inin mahamot hinanay tapya. Sige daw. Mahamot hinanay tapya. Sige, oo. Comment ani ka mo din mahamot hinanay tapya para na kita magtikang. Duha na nato nagdaog ha. Duha na nato nagdaog. Natong tag 100. Ayan. Ate, iba pa. Ayaw adit iba. Oo, masayon la iton. Ayan, mahamot, love you nanay. Ayan, mahamot ni nanay tapya. Masayon la ito. Ayan. Alright. Ada na. 60 viewers in the house. Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng anak, followers and supporters, lahat ng nagmamahal ni Nanay Tapia. Nga ito akong Facebook page nga ni nagbisita na akong kuan. Ayan, so salamat. Ano yung pagsuporta han aton live yan nga gabi. Ayan, game na daw. Kung game na kamo, game na ba ang lahat? Sabihin nyo nga, game. Pa-comment anahin, game na. Nahamot ni Nanay Tapia. O, pa-comment muna ng mga anak ng game na. Basta na kita magtikadi. Anaton ikatulo na magdadaog naton 100 pesos. Alright. Alright. Di man di na lago na ko makita. Okay. Kasukay kuan. Guti ay. Kung makikita lagi ha. Okay. Di na mga anak, iginsulod na naton ikatulong nga items nga kundiin 100 pesos na liwat ang aton ipanmahahatag courtesy ang aton sponsor nga kaupod naton nga naan aton live. Damo nga salamat ha imo. Tikang gunan hadi hasta yan na. Basta ako naglalay permiton nga nagpapaangbitin mga bituon. Ana kay kagabi naglambing ako ha iya. Ana kay hiya nag-sponsor. Ginpakyaw niya nat an kuan ang mga pa-premium nga gabi Ayan. So damo nga salamat ha imo. Maaram ako nagkikita kaya na ko na punhain ka man nga partihan kuan han rehiyon otso na unta nga inin baga maupa yan at imo panlawas. Alright. Ayan, waray ayaw ani ko pagpinantigo kay waray pa ako maghatagin signal. Ang gina kay ini yan ang mga anak kay makuri-kuri aton kuan yan ha. Oo. Makuri-kuri. Oo. Ayan, game na. Ba daw Nanay Tapia. Alright.
In 5, tadadadan. In 4, tadadadan. In 3, tadadadan. In 2, tadadadan. In 1, go! Pamatiya. Loda yon, waray paklo. Sige. Helicopter, bawang, kutsara. Kutsara, magic sarap, bato, battery eyeglasses, taco, pin soft drink, cellophane, pills, lapel microphone, bitsin, yung maging pakita ada. Ayan, nakitaan. Kutsarita, cellophane, lasuna, tansan, chicharon, ballpen, ayan, paminta, plastiko, hairpin, contact lens, Vicks, magic sarap, medisina ni perlastiko, tinidor, medisina, luwag, mahulot akot kluna na itapya, plywood, arios, coin, paminta, eyeliner, sibuyas, lighter, fishnet, lighter, laurel, quintas, nail cutter, tamtax, perdibli, sibuyas, lipstick, ayan, baso, medisina, perdibli, wedding ring, wart, chicheria, shampoo, gihay, agidaw, adi, Geraldine Carata, uy, kamagtigo man ininira. Geraldine Carata, congratulations. Adiman. Duduha nga gihay. Geraldine Carataw. Igkanilot imukuan, save daw. Geraldine Carataw. Geraldine Carata, congratulations. 100 pesos. Hinkadag mitit aton ko, anit aton pamulay. Natitighan na yung nira. Oo. Sige daw, mamimiling daw ako yung makurukuri. Ang kanina, hinagtanyaran. Rika. Ayan, si Geraldine Carataw, amon siya nga natin, nakatiguan gihay, ha? So, gihay, an aton siyahan nga kuan, mga anak. An aton siyahan nga, ato gihay, an ngaran natin ginkuan na, mahamot na ba daw, ato pala mahamutin na tapen, talon. Siguro mga kuan. Ayan, mga anak, may nanalo na po tayo, hingihay. Ayan, sino ito nagdaog? Si Geraldine, Geraldine Carataw. Carataw. Adi. May dagunting na. Anong tawag rin niya? Ganda ba ako? Ay, pwede ako. Alright. Mana mo rin tawagin yan? Kuyo, di ko na. At tumanggunting. Alright, adi na ito ni Katulo. Ayun, paki. Aray. Ito ko natin boses. Ayan, next na Nanay Tapia. Oo, next na po tayo mga anak. O, ginsusulod ko an. Ginsusulod la. Okay. Alright. Okay, kung gusto niyo magtikadi na yung kita nato ni kaupat nga magdadaog. Ikaupat na ba? Ikaupat. Ikaupat. Kaya kanina. Oh, at siya ni Utoy, ikaduwa Otoy. Rika, tapos yan na si Geraldine Carataw. Okay. Tarpulin. Okay, yan natin sunod. Mga anak, kung gusto nyo magtikang din kita para natin ikaupat yung magdadaw natin 100 pesos. Inin, paki-comment lang mga anak hingkuan. Hin, I love you, Nanay Tapia. Okay, sige daw. I love you, Nanay Tapia daw, anay kita katanan. Pag I love you, anay. Nagdaog, pa-message. Ma-message na tira akon. Pag message po ka mo, nagdaog nga duha. An utoy nga Henrika para malista ko. Ayan. I love you. Tikang nakita. I love you. Ayan. So last na, ikaupat nga 100 tapos matika din nakita anaton 300. Okay. Ayan. Gawas daw na kita tapos balik lot parlot maharang. Agida. Sige na. All right. Ayan. For the last 100 pesos for everyone. Jesus, naginakan ka na waray na. Bati ang kanaton kan didi. Ayan.
Are you ready? Yes, kuya. Fresh. For the last 100 pesos mga anak. In 5, 4, 3, 2, and 1. Go! Go! Gapas, wrong. Sinulid, wrong. Ready? O-ring, lukay, toothpick, stand-in katol, zipper, pawod, toothpick, straw, toothpick, spring, o-ring, folder, suklay, bato, banyos, kanin, garter, roll-on, pin, botones, baras, tela, pins, papel, toothbrush, ayan, jolens, sarumot, ang sarumot. Ayan, banig, roll-on, straw, sudlay, buhok, nilon, Buhok. papel, lumot, higot, plastic, gunting, vitamins, illustration board, hairpin, baras, papel, bato, gunting, gatas, mantel, inulang, bato, medisina, pala, hairpin, inulang, yarn, ballpen, sinulid, dugnit, inulang, dugnit, sipit, pulbo, papel, hanger, pills, kimpit, ayan, uring, wala paklo, dagom, toothbrush, dagom, lip gloss, ayan, bato, stick, hairpin, lapis, gunting, tamtax, gunting, ariyos, medisina, posporo, raisang, cotton buds, titulo, hairpin, Vicks, eyelash, posporo, color, posporo, gunting, lip tint, zipper, kahoy, kape, eraser, relo, eyelasher, higot, relo, lipstick. Ginagi ko korean daw kamo yan na pagpiranigo. Lipstick, toothpick, takopin, ballpen, toothbrush, cologne, dagom, shaver, thumbtacks, bato, chalk, postizo, dagom, stapler, Jackson, thumbtacks, nipon, coins, stapler, barko, dagom, tansan, medisina, postizo, lighter, chain, Cutix, coins, wrong, folder, tansan, chain, soft drinks, shampoo, chani, folder, candy, takop, tahar, inulang, wrong, polar, necklace, Vicks, quintas, botones, charger. Okay, clue mga anak. Clue, and then makikita niyo makikita rin natin katut mga department store. All right, department store. Kimpit, panty liner, hanger, zipper, shaver, floor mat, lapis, stapler, wire, nail cutter, candy headset, cord, carton, lighter, botilya, hanger, sing-sing, bantay nga takop, ayan, Colgate, karton. Ha, department store natin makikitaan. Scratch tape, sandpaper, chocolate, ipit ng buhok, lapis, baso. Price tag! Carmila Abila. Alright, price tag. Ayan, price tag. Carmila Abela. Carmila Abila, ikaw ang nanalo. Uy, dagmit ni Carmila. Magtigo-tiguhan naman gamot mga sugad ini pastilan. Okay. Carmila Abila, congratulations. Ikaw ang ating pang-apat na nanalo ng 100 pesos. Price tag. Galing po sa ating sponsor. O bisan daw gibibinantayan ko didi. Sige gudan akong pamudlat. Sugad good. Baa daw. Okay, nadir ako may makuan, may makaligtaan. Okay. Ade. Ayo, ito masayong la itom. Inin. Kuha nga to hin ballpen yan yung papel ka. Ito na dali. Wala ganit laso. Alright, congratulations. Ito nga daw. Kay Carmila Abila. Ay, Carmila Abila, paano daw? Pa-comment daw nga nalila kung nandyan ka pa. Si Carmila. Ayan, Carmila Abila, congratulations. Ikaw ang ating pang-apat. Ayan, si Otoy Lababo, igsurat na ko gida, Otoy Lababo, anaton siyahan kanina. Ngan Enrica, ano na apelyido? Si Rika, ano ba yung apelido na Rika? Ayan, si Otoy Lababo. Okay, kung ada Enrica, pag-comment po ang apelyido,
Ayan. Ayan, salamat po, sabi ni Carmila Abel. Carmila, taga saan ka po? Tika-tabis na. Hoy, paghulat utoy, kay may nanakinakin to sa sunod, pastilan. Super late ko na live ko no kan Ate Jonalyn Joso. Pag kuan po, pag exit po ani live tapos balik. O kung late ka mo, exit ani tapos balik, kay para na-refresh niya. Ano Sige. usa po nga Rika, nagdaog ni kaduha nga pakuan, pa-comment po nga diha ano, para po malista ko iyang Nandiyan pa si Rika. Ayan, sige daw. Pan 300 ko na ako. Ni Carmila Abel. Yasi ko ka-share. Rika Regulado, ada ako. Ada to. Amo na. Rika Regulado. Rika Regular. Regulado. Oo. Ayan. Alright. Kung ano sa nga, di sila mga sana. May ballpen ini. Color ini. Alright! Barangay Kabakungan Dulag. Hello mga taga Barangay Kabakungan! Nakada pala kami. Bukas ako ma-upload na natin mga kongan to. Under maintenance na po ang Gcash yan ha. Hi, dire! Ade! Labyo ko nun ay bisan kung mapiraw na. Anak ko. Love you to Utoy Lababo. Nahulbot man ang ay maglubat ano. Ang tabi sa ko. Basahon liwat. Anay. Adi na for 300 pesos na kita mga anak. Kita kunti. Mm. Lawa. Sus, sabaa daw. Arani ka pagod dida. Kaya ano. Hagoy kita ini. Alright, bawal ko na yakan ang Gca kuskus. Oo. Ini na church ka di kay. May malubat ay ilan ko an. Ano rin power bank ini? Di rin naka-charge. Okay, shout out kay Tumnog. Power bank na eh. Kayo. 32% na maglubat. Okay. Ada pa? Amo nga nagigyakan. Mulay. Para ako nakabatik ka mga tanan. At ano ni Joel? Giniyakan. Adaw. Simpalak kanina nga kuan. Ginsurat na nga naginyakan lagi ha. Tada. Batuhin ko na di para match 31% pala di. Hindi rin na mo kayo, hindi rin type C. Okay, waray. Anay. Ang problema na wala kang susurat. Power bank na pinili. Agay, Diyos ka Lord. Nakatingin. Ayaw anay ha. Sige na tira pag tinawa. Hoy, kinahanglan din baga makuri-kurin na kay 300 pesos na aton koan. Hit aton pa premyo. Ito na. Anay, ato ba nga kay mamimiling lagdidi? Oo, dito anay. Di na kay kuan, mamimiling kun mas makuan. Rumble words ito, haha, masayon laini. Ayan, si Otoy Lababo, shoutout ang asawang Adha Palo. I mean letters. Ba't rumble letters, ada mas makuri, ada mas masayon lada. Ayan, guys, makabalik na otro kay Nawaran Sigla, sabi ni Caroline Buko. Ayan. Ayan, book sabi ni Waray Salang.
Ayaw ani, waray pangani. Oo, game na. Ayaw ani ka mon game. Kaya namimiling pa ako in words. Okay. Sige da, kung game na ka mo para na aton 300 pesos mga anak, paki-comment daw nga dahin kuan hin we miss you, Nanay Tapia. Sige daw. DC Loves Mix Vlog, Nanay Panhatag Jacket. Kay magkakawara kami kung diri kami maka-blue name. Naka-blue name. Ano yun? It's been duha na katuig, mga anak nga waray kuan. And then, ano yun? Diyak maaram pag paghatagin jacket na itong. Late man, di ano yung mag-exit ako. Late nga di. Paano itong pakainin jacket pag nakukuha na ako? Ano to? Na ikaw itong Ano kay late, di rin nakakakuha tanan. Exit ko paano itong pag-ayadan ng jacket? Kinurag maaram ni kay haros mga duha na katuig wala na kinakakuha. Long press la ang name. Paano kay damula ay ano ba yan? Add as moderator? Ganun ba yun? Ganun ba mga anak? Add as moderator? Ayun! Okay. Sige, matesting kita yan na. Sunod na laada, okay lang ba? Kay dapat unta kanina pa tawag medyo damo kasi magdamula ay di na ako maarabit mga pasikot-sikot nganhi pero actually din ako na araw ka mo kan mix vlog tabis na ay wari utoy nagbiton nagdaog na nga ni sunod na lang mga anak okay lang it's okay sing hoy waray pa Mark Jan waray pa ano pagpiranguan di na pagpiran waray pa, namimiling pa ako. Shoutout laanay. Nay ko na dati, di naman nakakaano. Nakakaano? Oo. Late lagi. Ano yun, kaya kung may gumawas nga ads. Ganun ko naman okay na. Mo naman yung utoy nga didi Hoy, ayaw ka magpinanuan, comment di, waray pa nga ni. Lag na. At kung dito ka tadaw ko dito didiwaray. Sige, mamimiling lang ako in word ha. Hindi ko nababasa ng mga comments. Hindi ako Go. Di lagod din ako. Kuhaan ko. Pero di rin. Wait lang. Hindi ko nababasa at iyo comments. Did hit hit. Hit sa nga Hindi nababasa. So I need to restart. Nakakaloka. Okay, Adina. Katurog na lang kita, hindi. Ayaw, Adina. Karagmita na ba daw? Adina. Huwag niyo mayroon Nanay Tapia. Okay. So for this time mga anak, di na ako magpapakuan. May da ko igsusurat la tapos suhulaan niyo. Okay la ba iyo? Kaya magkarit ka mo pag pinanulat mga item. Oo, yan na for 300 pesos at tunlawatin ko anin. Natin tatak atop. Oo. Ayan, so for 300 pesos mga anak, may da ko lang igsusurat nga word nga nuhulaan niyo. Oo, sige. Sige, okay lang po. Ayan. Yatot. Hello, Mr. Provinciano mo, pingagabihay mo. Oo.
At mo pa nga. Ayun, ayaw nagkanikan koan. Koan. Medyo, Ano? adi. Adi man. Hindi ba? Toyotin. Sige. Kung adi, Sige. Medyo kung kasi. awali nila. Medyo ano. Medyo kung. Adi na! Mga apurado, tak mga anak pastilan. Okay. Adi na. Okay. Ano ton? Ayaw anay naman waray panganig naghataging clue. Aswang mamoy. Okay. All you have to do is to guess the word nga diha sulod nga ginsurat ko nga ginsulat ko nga dit aton box for 300 pesos mga anak. Ha? Ayan, so thank you. Then after naton 300, malaktaw na kita naton 500 pesos. Agi daw maaram na ak. Oo. Ayan, nalupad. Muna na iton kulalaknit, misay. Okay! In 5, 4, 3, 2, 1, go! Sige, waray lanay clue. Sige, ngaran. Bisan ano? Yes, lanay. Ayan, Buskufan, Chapitsil, Mahusay, Panti, Usa, Anay, Klo, Paniki, Bagay, Bag, Kardiro, Herpin, Tao, Bagay, Hayop, Palwa, Yatot, Karaha, Oring, Kuratsya, Tawo, Waray, I love you, Tamsi, Bulpin, Plato, Brief, ayan, helmet, sugangan, yaw, electric pan, plato, ballpen. For 300 na kita mga anak ha. Bestida, lugar, wig, na tapya lapis, na pantalon, ayan, wig, bato, manok, mata, sandal, ulunan, bagay, brabis, kadina. May wakwak, glow, dress, bunot, ulunan, siday, bato, ayan, na tapya hayop, daspan, notebook, bagay, uling, contact lens, bagol, may wakwak, sugang, eyelashes, sapatos, wakwak, tela, piso, bintada, kadina, taklap, kaserola, electric pan, bara, sapatos, atop, I love charger, lubi, ayan, bakal, hat, waray nun, uding, cutics, pusporo, concealer, kwarta, dahon, brief, ayam, dagmit, anong dagmit? Dugnit, duma, page, bugas, syan, damang, payong, eyelashes, Joseph Bantula. First travel nila ng tapia. Ayaw, flag, hanger, karabaw, damang, tapia. Box, mahal ko kamo mga anak. Epic ko nga koan. Mahusay na tapia. Arios na tapia, lipstick, aswang. Okay, first clue mga anak. Tadadadan! Makuri ang kinabuhi, Bungbong, Joseph Sinilas, Mike for Vlog, Saging, anak, big kiss. Ngaranin tawo. Go, ngaranin tawo. Namo, kalbo. Okay, ngaranin tawo. Speaker, lotion, tapay YTV, mata, cutics, duster, kamuti. Ayan, solar, siyang, vlog, Joseph. Ngaranin tawo na ni Tapia, Ariel, Pedro, Payag, Dolphy, Madi, Joseph, microphone, Sean, Richard, Catherine, Michelle, Bra, Marian, Rhea, Provincia, Sky, Tayang, Maapiki, Jan, Maria, Sandro, Jack, Jose Rizal, Jose, Fernando, Shasha, Sky, Mitz, Skyliner, Ferdinand, Joseph, again, ako kan Mark, Imang, Tanggol, Batado, Cartnil, Coco Martin, Age, Clark, nakontak ko mata. Ipapagutayan ko lang Okay, ay na, Pedro Analin Tanggol, Dingdong, Jose Rizal,
Ay ba na Victoria Catherine. So na sige tigula ka mo. Ginagpipilan masalak didi. Naitapya Bongbong, Jesus Marian, Madikayang Ginoo Marian, Klo nakita na naitapya. Skymate, Janine Duterte, Gigi, Janine, Alexis Ibanalawi, Andre Angel Isyang, Sean Sara Ibani, Sandy Ramon, Janine Babalo, Onyok, Mary Duterte Rodrigo, Cristo Bangkay, Sean, Anthony, Jesus, Gary, Klo, Anay, Gerald, Bantula, Sinab Ramon, Mami Kim Cho Rodrigo, Maria Clara, Mary Ann BBM, Jesus, Pinoy Kitty, Coco Martin, Digong, Joel, Bongbong Marcos, Vanessa, Marcos Inday, BBM Jose Rizal, Boy Tapang, Jason, Christine Bongbong Mary, Bongbong Dayan, Naitapia, Jason Bong, Naitapia, Emilia Marcos Kuan, Vicente Jose Maria Hello, Arthur, Cherping Quamos. Okay, next clue nga rin babayi. Berto, Bongbong, Joel, nga rin babayi. Jesus Nazareno, Catherine Sean, Duterte, Cherry with 9, Cherry White, Sean, Ronaldin Michael Mukang, Kim Chu Tapay, Charon Rizal, Baby Coco Martin Kayang, Imo Sapit, Labi po Kayang Antoinette Ibanan, Makalag, ayan, Garcian, Cherry White, Janine Jesus, okay, Payili, Sareya, Vice Ganatapay, Sara, Cherry Ann, Arian, Tapia, Ana, Kim, Disney, Cristil, Adelita, Zaina, Brea, Agatha, Sita, Age, wala pag nakikitaan. Sige la! Wala ko pa nakikitaan. Carla Beri. Adi na, hino. Jelly Itumay. Jelly, hani Jelly. Jelly Itumay. Where is Jelly? Agi daw, Jelly Jelly Itumay. Maring. Agi daw, adiman. Babasa niyo. Basta maring. Ayan, si Maring. Sino to? Jelly Itumay. Congratulations. 300 pesos para kay mo. Wow, si Jelly. Jelly Itumay. Wow, congratulations. And thank you ngayon ang aton sponsor nga ada yung nagkikita. Bisa na lutag yung pipiran comment dida. Oo. Bisa na laanot yung pipiran niya kandida pag-comment. Ayan, shoutout sa imo, boss. Salamat. Ang past ng upat 100 Oo. Ang upat yun. Tapos yan ang 300. Yan na 300. Bali ma-proceed ka han. 500. 500 na. Last na ito? Oo. Maring. Mga anak, maring ang aton kuan. Okay. Alright. Nga na, di na kita. Ay naman kita. Sige daw. 500 na kita. Ginali na magdadaong pastilan. Ayan, congratulations kan Jelly Itumay. Ay, Jelly, paano ka muna? Inin ka ng lagas ngaran. Maring. Oo. Oh, maring sayang ang 300. Oo. Congrats. Congratulations. Jelly Itumay. Ano si Jelly? Jelly, magparamdam ka Jelly, muna. pa-comment po, Otro. Pa-comment nga, Jelly. Ayan, pa-comment po, Jelly. 500. Ayan, Alisa, sayang, may tita kon maring, palayaw. Agoy, iya madimaring. Ayawit nga rin nanay. Oo. Kairo man na ni Joel. Shoutout po sa mga taga- Nasa rin ka, Joel, pag 300 ka, bangin pan 500 kaliwat. Oo. Sus Maria Josep. Diri kita hindi makabayad. Sayang na English ko. Oo. Ayan. Ano pa hikuan? Ayan si Jelly Ayun, Itumay. ni Jelly Itumay. Ayan nandiyan si Jelly Di ba po ko Itumay. nag-spelling? Pero okay lang na yan. Basta nga rin Itumay. Ayan, congratulations. Pan 500 good act. Ato na ti MJ. Hinaw daw, matuktok na lang niyan didat mga rom. Putay mo, Joel. Pero nagtukol yan maagahon. Babatakon tayo tam kaguran. Sige daw.
Ayan, nay tagin chance it pobre haha. Ayan, ako liwat para pa 500. Oo, pakadihaak. Kaya mo, toy. Yung nalat pa ka di panuktok. Mark Jan, sure na ako nat 500. Oo. Otoy Lababo, 500, 5,000. Ay, 500 na ba pinandugang yun rin zero. Pastilan. Nay, pada ugagad kami. Oo, magdadaog kita nga tanan. Paniguro la kamo. Ayan, ato na nalaakan Skyliner. Skyliner. Skysmith, Skyliner. Hindi niya. Ikuan ni Jewel. Ano mo, joke eh. Ay, mga follower. Ayan. For the good na pan 500 anak. Aknay, nasing genius sir. Oo. Sige, iyo to nga. Mo pa ito na natuturo nga ako nila niyo nga tanan ko pera kamo dida. Tagpipis wa iyo. Nalilibat ka na akong mata na mo nagsisunugad na lang ako. Grabe. Makaturog na lang ako yan na kay pag-asa. Labi ng mga wawarayang ang pag-asa kung kumaturog ka na yun. Oo. Balit na nagbito na natin yung mga anak kaya pa naman lakat ni Sky TV. Ayaw pagkator, ikaw makita takosay. Oo. Ayan. Kung ready na ka mo, paki-comment anay nga dahin. Love Nanay Tapia. Sige daw, love Nanay Tapia. Paki-comment anay, may pag-asa pa ito kaya adahas Skyliner. Nay Tapia pa shoutout naman si Noril Jan Fabroa. May dangad ang mga message na di mo nakikita na yan. May dangad mga message na nakikita ko pero nakukuha siya. Paniton, ginare-restrict. Ah. Kinamot mga bawal nga hakuan. Ang mga ikukuman ng mga words. Ayan, love Nanay Tapia. Love all. Ayan, love daw po nila si Nanay Tapia. Ay, da mga salamat ha. So, saan kita magtigan doon aton 500 nga magdadaog. Ayan, so, ano la. Thank you, Pastilan. Makuri kasi ako magpahulang at tuhat aton Facebook page kay hura-huraan nga to Pastilan. Bangin nga how di na kita makabasa nga tanan. Nga to ala kay din may consolation na waray nakasunod na la magrasyahan nga ni Nanay Tapia bangin niya ng line of 20 or next week mapapamulay pa ako ha, but for the meantime amot sinisarang lani nga swerte haylaanay kita. Okay. Otoy Lababo. Ay, amo lagi pa mga anak, igsusurat ko lagi hap. Oo. Sortiho ko yung 500. Congrats na la. Ayan. So, love lang tayo ha mga anak. Maraming thank you. Sana mga anak ha. Kung gaano ako nyo susuportahan na akong Facebook page. Suportahan ka pa ko nyo ganit akong channel. Kay bangin tikang buwas, magtitikang na ako mag-start na ako pag-vlog. And everything. Magsisipag na hinanay tayo pakiduduhan at akong payag. Itakon page sa Facebook tapos itakon ko ang YouTube channel. Ayan. But congrats Madaw. God bless ka pa imo na itapya. Oy baing pala si Joel Suryaga. Amot surod nga magpakuan. Mag-sponsor. Oo, charot. Ayan, waray na pag-asa. May da pa Merbik Malate. Anay ha, isusurat ko la. Didala ka mo. Okay. Masurat na lang Nanay Tapia. De. Ay, mahigaw lakad ko an. Wadi man ako maara, wadi man ito. Ini masayon la. Sige daw. Kung kita ang takay magkaret itakon mga anak nila rumamay. Ayan.
Akon ton ngaran. Good show. Si Joel. Oo. Marites na naging butang at tuore pangani. Marisol. Ayan. Marisol. Agnes. Hello, Ma'am Ay, Ma'am Hyacinth, Marites, Marisol, Pedro. Hoy, waray pa nga nagmagtitig pipinan. Lulpo, kung nakamo dida. Ready na kamo for 500 pesos. Saring ginawa. Joel Sura, Surya Gamuton. Saring daw nga, ready na ako. Oo, ready na ako. Sige daw, comment daw kamo ng ready na ako. Kay ko na malagatak na niya 500. Oo. Kita po kayo, Geraldine. Ay, wala kong comment mga kuha. Sorry pangaral. Wala pag-start. Kina. Anay. Adi na. For 500 pesos, mga anak. Once again, damo nga salamat. Anak kong hulos, bugos, nga kinasingkasing nga pagpasalamat ang atong sponsor nga maaram ako ada kaladida nagpipinan mo lato nit aton screen ada kay thank you so much sa imo. Ayan, love na love ko ito niya pastilan. Oo, diri kumbaga diri matutog ka di takon pakigugma iya may tungodan niya ko ang labi na yan nga nagpaangbit yan blessings basilot naton igpaangbitan aton mga kasangkayan ang mga anak ni Nanay Tapia nga mga maghusay ng mga gwapo. Kanina, di ba, mga anak, nagpost ako na akong wall, diskarte o diploma. Nag-vlog ako kanina. Ang ginawa ko, umabot 30 minutes na ako na explanation. Ang ginawa rin, acceptara ni Facebook, buwas ko na like kukuan. Bayan, liwatong ko na na't akong vlog. Anong buhol tulusa? Maring pa nga, kita nagtitikang. Paano ba umapi na ni Tapia man ni Lauren? Paano Comment po lang. umapi? Once nga ada na kamo dida, api na kamo iton nga tanan. Oo. Once nga ada kamo nagkikita, but make sure nga naka-subscribe kamo ha, naka-subscribe. Pansit ng pansit. Ngaran ito. Food Panda, haha. Anat ko an. And then, Alright. Sige. Ini na lang para mas masayon. Ay nakita magpinakuri. Oo. Okay. Okay. Mga kasangkayan. In 5, 4, 3, 2, 1, go. Ngaran. Ngaran ng tawo lagi hap. Go. Ngaran ng tawo. Duterte Jollibee Janine. Chocolate Hills, Bugas. Ano mikto? Arnold Maria, Mahusay, good night. Anong good night? Jeffrey, Jessica, Marisol Santos, Pedro, Luke Rick, Pilipinas, Juan, Jojo, Kuratsa Queen, Lexus Kayang, Philippines, Janine, Evening Sara, Berting, Tapia, Sasha, Suling, Jesus, Julia, Mario Intoy, Jan Solidad, Moring Rodrigo, Sean Imong, Marites, Otoy, Daniel, kita nga na ha? Sir Mario, Jod, Joel, Stephanie, Mario, Francisco, ayan, Badong, Ising, Manikayang Koring Intoy, Joel Inday, Freddy, Raul, Camille Imang Bading, Kayang Felix, Carmila Alex, Renzo Joel, Gargar Petra, Danilo Marites Maricar Teresa Karing, Carding, Ariel Karing, Kayang Intoy, Ikrat Berto Jake, Victoria Budong, Carmelita Intoy Isko, Klo, Pedring, Warren Kayang, Marimar, Tekla, Nico, Arnel, Intoy, Marcos, Jake, Arnold, Franco Belinda, Nika, Coring, Wilfreda Das, Juliet, Julieta Ferdinand Intis, Maria, Marites, Marong, ayan, Budoy, Bibang, Cordapia, Basyang, Junicia, Paeng, Jose, Bergahita, Annalyn,
Ferdinand Vice Ganda. Dasyang Bongbong Kayang Tapia Inalin Basyo Aquino Bakikang Pedro Dani Clo Duterte Badyang Marvin Dasyang ato na Marcos Coco Jesus Faustino Diosdado Tapay Glenmar Garing Berto Marino Marisol Dasyon Garing Bunay Bunay Buboy Jose Maria Jesus Dapiang Bunay Paring David Berting Otoy Janine Jackie Mamere Cordapia Bernardo Jezebel Tekla Mami Dolphy Bakikang Linda Maria Arnold. Sino pa? Si Patring, si Bossing Nito Jose, Coring, Maria, Narciso, si Bitong, si Angel, si Sima, Ariel, Rico, Mayang, Wana, Mayang, Sasha, Jacqueline Valentino, Sania, Daping, Valentina, Berting, Jit, Kayang, Rizal, Nathan, Meta, Marcelito, Mariano, Bernardo, Dayang, Mariel, Joven, Jacqueline Dudong Susing Robin, Jackie Bayang Babalu, Dudong Tapia, Randy Mario. Okay, Klo. Ngaranhin lalaki. Go. Juan, Tapay, Dictatoy, Carlos, Maria, Jefferson, Potasio, Rizal, Manilin, James, Miriam, Andres, kayang lokal, Artista Marie, Coring, Corina, Emildo, Jose, Marcos, Robin Padilla, Juliet, Pedro, Boboy Justin, Jan, Dingdong, Tapia Jessalyn Pedro, Bodong Julio Kayang, Jan Foster, Miguel, Alden Richards, Ildito, Dorothy Boy, Mark, Garyong, Ivana, Madam, Boy, Silito, Amaya, Chris Boy, Jose Biyang, Duterte Rodrigo Boy, Jose Brizal, Bunana Isaac, Rodrigo, Janine, Jerry, Gorio, Merna Bert, Gregorio, Totoy, si Daniel, si Philip, si Isaac, si Bamban, Palito, Jose, Natoy, Boying, Dodong, Johnny, Meta, Anton, Tapsi, Steel, Gorio, Rode, Moreno, Pedro, Buitabin Roberto, Pedro, Choque Benigno Perto, Eddie Pedro, Rom, Buboy, Potasio Marimar, Bitima, Bitong, Coco Dama, Darna, Irene, Leo, Kilsi, Duterte, Dominic, Berto, Tatay, Jose. Gida kay Makore, wala nakakatigo. Sige, mamamasala ako. Masaling nila ako kung may dana. Waray pa. Sige, keep on commenting. Comment lang ka mga anak. Yung kikinitala ko dito mga ngaran. Hey. Ano ba, Alpi? Ano kay for 500 pesos na di? Ngaranin ko ang lalaki. Berting, Pedro, Nono, Chowa, Bidasto, Alfonso, Masilito, Marco. Okay, next. Next clue. Nagtitikang in letter M. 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 As in mamoy. M. Ngaran din lalaki starts with letter M. Mark, Marbel, Sky Smith, Mandy, Mario, Anthony, Mark, Manolito, Bernardo, Mario, Manny, Crispin, Mike, Manoy, Mati, Marcelito. Okay. Naduduling nakdidi. Sige la. For 500 pesos mga anak. Ino daw la. Starts with letter M. Starts with letter M. Malapit na. May akong scroll kanina kay kahon na ko amo nagkakay diringen amo. Sige pa na ako. Kita ko dito.
Parang may nakakatigo. For 500 pesos mga anak. Bilis. Next clue. It starts with letter M. Ikaduha nga letter O. Oh, ito na. Ikaduha nga letter O. Starts with letter M. Starts with letter. Boy. Ayun kun. Nakita mo ko. Sige na, nagpipinanmasala ako. Masakit ako na ipatagos. Kay makuri na magkuan, magpinanyakan. Kay naurilugod. Hala, wari pa nakakatigong. Agidaw, adi na. Ethel May Rainira Mulo. Agidaw! Nadagpan ko gihap. Mulo. Oo. Oy, Ma'am Ethel! Ethel May Rainira. Ethel Ay, May. salamat. Ethel May Rainira, congratulations! 500 pesos para haimo. May nira? Oo, may nira. Adi man. Ethel. Ethel May Rainira. Ethel Rainira. May Rainira. Oo. The word is mulo. Oo, may din kilala ko. Imano mulo. Damo na, naglalampas la talaga no sa nga letter. Oo, ano ba kay muling, mulong? Oo, kuan muloy. Oo, May muloy. Ang saan Ayan. na lapas la. Ma'am Ethel May Rainira, congratulations! Congratulations, palakpakan. Palakpakan para kay Ma'am Ethel. Ayan. Mulo an aton pinakakuan. Ayan, congrats. Muhol. Good night, Tapia. Ayan, thank you mga anak. Pastilan, congratulations. Anaton uupat nga nagdaogan tagwa 100 pesos. Usa nga nagdaogan 300 pesos. Ngan usa nga nagdaogan 500 pesos. I-message lang ako niyo ha akon Facebook page. Nga tot akon ko ano na Ethel. Aha, ayan. Hello, Ma'am Ethel! Congrats po! Ayan ni Otoy Lababo, 100 pesos. Rica Regulado, 100 pesos. Geraldine Carata, 100 pesos. Carmila Avila, 100 pesos. Jelly Itumay, Itumay? Oo, ito may. 300 pesos. Kani Ethel May Rainira naton 500 pesos. Congratulations mga anak, and syempre da mga salamat ang aton sponsor for tonight. Da mga salamat Peter, I love you. Oo, ang aton sponsor para naton pa premyo yan ang gabi. Da mga salamat. Ani mo blessings gin pa ang bit, ginhatag laha akon para ako maging instrumento nga ighatag liwat ha iba. Next time, ayan na nita pero magpapamulay ha. Ayan, so thank you mga anak. Pasensya na po mga anak. At sa rin pa man natin iba, swertihay lahit mulay usay nagdadaog kita, usay lot na paper din. Ang importante, nagtry kita. Kay sigurado nga waray naton, dili kita magdadaog. Waray natong paglaong nga magdaog kita, kung diri kita mag-try, at least you try. You did your best. Sa rin pa man, try your luck next time. Maraming thank you po mga anak. And then after almost 2 years, it's been a very long time nga wala ako nakaka-active nga nihan aton kuan. An aton YouTube channel hinaot unta mga anak nga mga masunod nga mga adlaw nga mag-upload na ako dinhi inin ihatag niyo pag-suporta gyud. Kung gaano niyo ginpapa gisusuporta ni Nanay Tapia nga don akong Facebook page, hinaot unta same gyud pati pag-suporta
nga nihakuan it akong YouTube channel ha. Maraming thank you mga anak, han iyo oras, han iyo effort, han iyo pagtambay, pakig-usa, pakigurarampang, ngan pakigduyo gan aton pamulay pinaagyan aton and in YouTube live. Thank you po mga anak. Permanente kita paghinay halabi na ng mga tak na nga pagadamo na hit mga diri mag-upay nga natataba kalibutan. Always kita paghirot, always naton hirutan it aton mga kalugaringon. Ayan, naitapya kahit di ako sumali, masaya naman akong nanood, nakakatuwa. Kasi mabasa yung mga comment mo, pahulay na naitapya, God bless. Thank you, Ma'am Tablan Maribik. Ayan, so to everyone, better luck, try your luck next time. Magpapadayon ang aton YouTube channel pinaagin pag-upload hin mga videos nga di rin yung makikita na Facebook page kundi nila natin makikitaan. Same video, same good vibes. Ayan, so to everyone, anakon hulos ngan bugos nga pagpasalamat, ano yung pagbisita nga nan pinakasyahan nga balay nga ginhurma ko, gintindog ko na akong YouTube channel. Ayan. Thank you so much. Mga anak, pag hinay ka mo permanente, always take care of yourselves and of course, always pray to God for our guidance sa aton inin kada adlaw nga panginabuhi ang kada pitad na aton kuan ng mga plano or mga pitad nga aton ginbubuhat aton kinabuhi. Once again, from the bottom of my heart, thank you mga anak. I love you all. Bye-bye po. Good night and may the good spirit protect us all. Sige, bang kanina